Ithonsi nethonsi lamanzi libalekile kubomi esuphilayo. Ubomi bethu bemihla ngemihla buxhomekeke ekubeni ba ukuze sikwazi ukuphila sisebenzisa amanzi. Amanzi ke ayimpilo kuthi. Igama lam ndingululama Mpahla weICamagu TV. Kule nyanga yokwindla siqalasela umcimbi odibene namanzi kwihlabathi. Kuba kaloku amanzi njengosiyazi ukuthi ayimpilo ayinto yonke ebomini bethu. Kunyanzelekile ke sibe nendlela ethile yokwalondoloza. Kanjaqo enye into efuneka siyiqwalasele into yokubana kwindawo esihlala kuzo ngakumbi kwiphondo leMpuma Kapa kusekhona imimango apho amanzi angekhoyo nalapho abantu bakuthi basasokolayo bengakwazi ukufumana amanzi. Kungako ke siyiCamagu TV, Camagu Radio kwakunye neCamagu News. Sabe singena ekuhlaleni sikhangela kwindawo ngendawo ezihlala abantu bakuthi ingxaki okanye imicelimngeni abajongene nayo ngemiba yamanzi. Siqwalasela kakhulu amasipala abathathu kwiphondo eMpuma Kapa, umasipala waseMathole, umasipala waseNdlambe kwakunye nomasipala iBuffalo City. Hamba nathi ke sabe sikuphathela konke kule nkqubo sabe singena kuyo. Kakhulu siqwalasela izimvo zabantu basekuhlaleni kwakunye nemicelimngeni abayifumanayo ngokudibene namanzi. Amanzi ayimpilo.
nje ngobuntu kaMarhwanana ifani ndilapha eVillage 4 ndijongene uVillage 4 noVillage 6 kwiinto ezijongene namanzi. Okona into isibulalayo kulamanzi kukushiya itepu ivuza ithontsiza, that is okwakuthontsiza zii-liters eziya, so yi-waste leya. Yiyona nto ibanga uba masiphelelwe ngamanzi. Ngase ndiyacela umntu akwazi ukuthi xa aqiniseke uba itepu uyivalile, uyaqonda. Bakhona ke nabanye koma-village 3, village 2 abajongene neza village. Bakhona osojongene noJifu no-village 7, ukhona ojongene no-8 no-9, ukhona ojongene no-village 1 neSunny South for lamanzi. So eyona nto ndizama uyizisa ndiyacela masiqiniseke ngovala itepu, uqiniseke uba ivalile. Kona endijongene nako ke zezi mpompo zikamasipala lapha ecan'kwendlela, hayi not eseyadini, hayi andiyihoyi eseyadini, ixhomekeke kuwe eseyadini, but ke nalapho bayakhala because ninciphisa amanzi kamasipala nina abantu bafaka iyadi ezitepini. Itepu eseyadini suyiripota noyiripota kum uthi ayizisimanzi okanye iyadi. Andingeni indawo kwezo, ndijongene nezi zilapha ecan'kwendlela. And yaye ke ngoku njengoba ndijongene nezi zilapha ecan'kwendlela, iproblem eseziyifumana khutshwa itepu ngabantu kuthiwa ngamaparapara bayoyithengisa e-scrap yard. Sifake ezeplastiki ziyophulwa, asiyazi uba kwenzeka ntoni. But ke okona ndizama ukunantsika masizamele uvala ezitepu apha ecan'kwendlela kwenzela uba amanzi wethu angakwazi ukuncipha. Ndicinga uba imiyalezo noko novile. Mandingene kule ndawo yokushiywa kwetepu yoba ivuliwe okanye ingavulwanga nguwe. Noba uyagqitha kodwa itepu qiniseka ngoba uyibona ivuza, yivale. Ewe ayishiywanga nguwe, but kodwa ke kuba ivuza because isinciphisela amanzi la, ngoba amanzi abalulekile kakhulu. Umuntu uyakwazi ushota ngamanzi emzimbeni, mna ndiyayazi indaba yokushotelwa ngamanzi emzimbeni. Ndishotele ngamanzi emzimbeni ebusuku, ndimvuke ndiyosela. Xa engekhoyo singakhange siwaqabise, sigqitha ngendlela, siyivale itepu. Ndiyacela bantu bakuthi, ndiyacela bahlali zonke ezi village masibe ngumoya mnye, sikwazi ukuthi xa ubona itepu ivuleka okanye ichothoza, because ukuchothoza kwayo zii-liters ezimkayo, zii-liters, many liters. Xa inochothoza itepu ubusuku bonke kamkeleza hours, noba zii-liters zingaphi ezimkayo. Ndicela loo ndawo qha bantakwethu sizama ukuncedisana, sibambane. Ndiyakuxelela xa sinowujongana ngaloo nto amanzi awanawo umka kweli cala. Ukanti ke babukeli beCamagu News, namhlanje ke sithetha ke kwakulo mcimbi nomama uMabeya uCwanini uSibewu, umama uSophazi naye onqenayo kulo mcimbi oyingxaki odala luxabangelo lemibhobho yabucala kwimibhobho kamasipala ehambisa amanzi. Miyakazi Cwanini Sibewu, ungakusixelela mama ngokuhlangana amanzi, ngaba yintoni ingxaki yenu apho? Ingxaki thina apha asinamanzi, konakele impompo. Sekukudala ke le mpompo yonakele. Phambi kwepha uDisemba iChristmas ibetha nje asinamanzi kakade thina. Asinamanzi oko yonakalayo kuba ke kutsaliwe apha. Kwacaba ke ngokutsala umuntu ongakwazi kakuhle utsala. Eyiwe. Nako ke ngokumonakalo sinawo apha. Kuke ngosiyasokola sikhamazi kude. Uzukwazi ukwenza into edibene namanzi. Funeka nje ukha amanzi ngapha kula road upha phezulu. Phinde nibuye didiniwe. Ayipheleli apho ngohlamba uza kwenza enye into awukwazi uyenza ke ngenye into kuba kaloku udini kuyoga elibhaketini yi1. Ngamanye amazwi asikuba amanzi awekho akhona amanzi ayaphuma oko enkcenkceza qha ayavuza ayaphuma. Ahamba nje. Ahamba nje amanzi. Ngokulonto idala ingxaki kakhulu ku. Idala ingxaki ngoku sinalo ngcongconi yonke into apha sinyamezele.
Mhlawumbe ngaba yintoni onocela ke kumasipala norhulumente bancede kuyo? Ndiyacela mna bethuna, ndicela uba noko le mpompo ilungiswe ngoba kaloku yeyona mpompo esinceda, yeyona mpompo ikufitshane lena, ngakumbi ke mna kum uba kaloku nam ndimdala for yokha amanzi ngapha yonke le mihla uze ndikwazi upheka into emaditye. Ndiyacela uba noko silungiselelwe. Aba bantu bona batsala amanzi, mhlawumbe umyalezo wakho kuba ungathini? Aba bantu batsala amanzi andigxeki into tata ekutsaleni kwaba amanzi. Into nayo kaloku ke ndigxeka into enye uba kaloku ngoku kulo mtsalo utsalisa into ongakwazi utsala kuphela kubokho umonakalo nje. Ewe. Ukanti ke nyembukeli ingxaki siye safumana nazo esiyijongileyo esiyiqwalaseleyo apha ekuhambahambani kwethu kungabikho kwesibonelelo esicacileyo malunga nabantu abadala abasele bekwinqanaba lokwamkela indodla ekubeni babancediseka njani eqinisekiseni ukuthi bayawufumana amanzi bangahambi imigama emide besiya ezimpompeni zamanzi. Ngenye ixesha ekuye sakufumana into yoba abanye abatsalayo amanzi kuba omnye kutsala kunzima yokufikelela kwindawo empompo kakhulu mhlawumbi abantu abadala abakwinqanaba lokwamkela indodla okanye abasele bekhulile. Ngaba mhlawumbi urhulumente yena yintoni ayenzayo uqinisekisa ukuthi abantu asele bekhulile ngokunxulumene namanzi abahambe imigama emide beyokufumana amanzi. Sisaphethe wona nomcimbi wamanzi kwiCamago News. Sisaphethe ke iphulo elibalulekileyo kakhulu kwihlabathi njengosiyazi uba kubhiyozelwa usuku okanye inyanga yokubaluleka kwamanzi kwihlabathi. Inyanga yaloo nto ke kule nyanga yokwindla. Kanti ke namhlanje silapha ke eNcerha kwa Village Sikisi nalapho ke abahlali ngokubanzi banengxaki eyandileyo ngomcimbi odibene namanzi. Sike sabamba udliwanondlebe ke nabantu abaliqela basekuhlaleni namhlanje sira nengwevu yalapha ehlaleni. Tata ngubani igama? Ngutata Parafini lo. Ndilapha kwa6. Awu singapha kweshumeni. Singena amanzi apha siwalenga ilisizi. Silale singena amanzi. Sihambe ngenye ixesha sihambe sogubhuza emadamini. Kudala silila ngamanzi. Nangoku nendunyanibona ndungeli. Ndigalayo kwenansikeni. Ndiyawalenga. Akude kuphela ikriva sithengayo ngalamanzi. Nenkomo. Tatam urhulumente xa ethetha ukhala kakhulu ngengxaki yabantu abangakwazi ukwanonophela ngendlela amanzi. Uthi uzithi sezifakiwe impompo okanye iitepu zamanzi abantu bangawanakekeli. Ngabe uthini wena kuloo ndawo? Siyazama uyikhontrola loo nto uba mayingenzeki kodwa ke noko ayisenzeki emveni koba kuyanakaliswa itepu ngoba sinamanzi. Ndizama ukuthi kubhetele abasanakalisi into esisokolisayo kungabikho manzi siyasokola. Sibona uphethe umbhobho tatam, ngabasuka phi la amanzi? La manzi esuka kwenye icala akafiki kwalapha kwasizihamba cala linye kwenye icala sinawo tu siyawalenga. Kuxhomekeka masiqeshe imoto for unomcimbi ubhujele ngumntu funeka uqeshile. Niyazivela ke babukeli emakhaya ingxaki ke abantu abahlangana nazo ngokudibana namanzi umhla nezolo. Njengoba uzibona nawe utata apha naye uqokelela uzama ukukha amanzi ngembomboso ezikhulu kwenzela zibekwazi uba afumane amanzi